Vothatlangso PWD colony arlo Anon Rongphar ahem me chodet. Labangso ahem me kecho koson pen lone, thangnat ta ahem asor ahin pen ta chechinidunde. Bangso ame kecho ahir ingtangrak ajok ongdung ahormu nahokponlo. Bangso ame kepamepji aphan tebok terai lapen Vothatlangso a-police atum sitame bangso ame kepamepji aphan cherapdunlo. Bangso ame kechobom ahut cylinder katerekdunji aphan kabor-i ajok ahem asor Anon Rongphar alangli penang an areng ahut sonanglo. Alangli Anon Rongphar pen nangpachinidun ateng ke ajo porphai isi ra chitim apor malomsi bangso ahem me kecho pusi nangpachinidun. West Karbi Anglong pen Greatson Timung report, News 18 Diphu. নাই, কাৰো খিয়ালে নাই। Cylinder ল'ব। Halake. এই যাব।